Halo semua, di video kali ini aku akan membuat bagaimana cara membuat slime activator untuk kalian semua. Bahan-bahannya juga gampang, kalian bisa cari di rumah. Yang kalian butuhkan itu alat tambahannya gom. Kalian bisa cari juga di apotek, harganya juga nggak mahal-mahal amat kok. Botol plastik, ini untuk membuat wadah. Corong kalau punya, air, aku pakai 200 ml.